פיין. אונז האלט מיר דא דף ק"ו עמוד ב', שיעור היינט איז געספאנסערט לזכות אונזער ידיד ר' משה וואס האט אן אפעראציע היינט, און דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין בהצלחה, און ס'זאל אויפטון וואס ס'דארף אויפטון, ס'זאל זיך האלטן, און זיין געזונט און שטארק ביז 120. זאגט די הייליגע משנה, ק"ו עמוד ב', relatively אונטן. זאגט די הייליגע משנה הרי אלו עצים, איינער וואס זאגט, יעצט די נושא דא איז אין די נעקסטע פאר משניות, וואס אויב איינער איז מנדב עפעס, ער מאכט א נדר ער גייט ברענגען עפעס פאר דעם בית המקדש, וואס איז די standard amount וואס דאס include? איז הרי אלו עצים, איינער זאגט ער גייט ברענגען עצים פאר די מזבח, מען קען מנדב זיין עצים, איז לא יפחות משני גזירין, דארף זיין צוויי logs פון עצים, לבונה לא יפחות מקומץ, אויב ער זאגט לבונה איז נישט ווייניגער ווי א קומץ לבונה, און אז מען רעדט שוין איז חמשה קמצים, איז דא פינף זאכן וואס אין נוגע א קומץ פון לבונה. האומר הרי עלי לבונה, אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט לא יפחות מקומץ. so דאס איז איין הלכה ווי ס'איז דא א קומץ לבונה. המנדב מנחה, איינער וואס א קרבן א מנחת נדבה קומט מיט יביא מקומץ לבונה. המעלה את הקומץ בחוץ, אויב איינער איז מקטיר א לבונה בחוץ, חייב. איז דאס א דריטע קומץ פון לבונה, און שני בזיכין טעונין שני קמצים, און די צוויי בזיכין וואס מען האט מקריב געווען אין מזבח וואס מען האט געלייגט אויף די שולחן מיט די לחם הפנים, דאס איז צוויי קמצים, און ממילא דאס זענען די פינף קמצים פון לבונה. הרי עלי זהב, איינער זאגט ער גייט געבן זהב פאר די בית המקדש, לא יפחות מדינר זהב, דארף זיין א גאלדענע רענדל, כסף, לא יפחות מדינר כסף. נחושת, לא יפחות ממעה כסף, דארף ער געבן נחושת אין די value פון א מעה כסף, דאס איז זעקס פרוטות. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי. איך האב געזאגט אן amount פון געלט וויפיל איך גיי געבן, און נישט פשט איך האב געזאגט זהב כסף ונחושת, איך האב געזאגט א א געוויסע, אה welcome ארי, ארי געקומען straight פון מאנטריאל, ממש גלייך, אבער די זאך איז מען גייט נישט געבן א שאלה דא נישט מנדב ער האט נישט געספאנסערט די שיעור היינט, ער האט געספאנסערט די שיעור נעכטן, היינט האט מען געהאט א אנדערע sponsor, אבער anyway, עם ארי כל הכבוד, ער איז געפארן א גאנצע נאכט, געהאט א שמחה, א אייניקל איז תנאים right? דער אייבערשטער העלפן זיווג זאל יפה זיין, זאל אסאך נחת, און פון די אייניקל פון אלע אייניקלעך, וואס קען קומען צום שיעור געזונטהייט, איז. ווי האלט מען עס דא? אה, so וואס אויב איינער האט מפרש געווען וויפיל געלט ער גייט געבן לבדק הבית, אבער ער האט פארגעסן, ער האט פארגעסן וויפיל. יהא מביא עד שיאמר לא לכך נתכוונתי. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. so מ'זאגט אים איז okay דו געב, האסט געזאגט גייסט געבן גאלד אדער זילבער, איז געב, הייב אן לייגן, געב, אונז האבן דיך זאגן ווען צו stop ן. איז אונז האבן דיך נישט געזאגט ווען צו stop ן, אבער מ'גייט דאס געבן to the point ווי דו ווייסט אז okay דאס האב איך definitely נישט געגעבן. יא so נעם א average מענטש היינט, א average מענטש וויפיל קען, לאמיר זאגן ער זאגט פירשתי ואני יודע מה פירשתי, יא א average מענטש, so I don't know, וואס די מערסטע האסטו אמאל געגעבן פאר צדקה אויף איין מאל? ביז די ווייסט okay, איך ווייס לאמיר זאגן 10,000 דאלער האב איך נישט געפלעדזשט, איך קען נישט, ס'איז נישט ביכולת, right? איך קען זיך 1800 דאלער, איך האב שוין געגעבן אמאל 1800 דאלער, יא so, ערגעץ I don't know, איצט פאר די בית המקדש וואלט איך געגעבן מער, יא פאר. גלייב פאר מיך וואלט געווען 5000 דאלער בערך, איך קען נישט זעהן ווי ס'איז שמעג whatever אין מיין current situation, thirty six אפשר, thirty six און five thousand, יא דאס א, דאס מיין איך איז א, anyway, פיין. איז תנו רבנן, קרבן מלמד שמתנדבים, אה, גיימיר דא אריין אין די זאך, איז קרבן שמתנדבין עצים, אז. פיין, אז עצים הייסט א קרבן, אז מען קען עס, איינער מאכט א נדר, אז פיין, די תורה רופט עס א קרבן, מיר זעהן כלפי למאי נפקא מינה אז ס'הייסט א קרבן, איך מיין וואס דארף זיין א קרבן מ'זאל עס מנדב זיין, זהב כסף ונחושת איז נישט קיין קרבנות, אבער וואס איז די משמעות דערפון? כמה וכמה, וויפיל איז דעם קרבן? שני גזירים, וכן הוא אומר והגורלות הפלנו על קרבן העצים. פיין, רבי אומר, עצים קרבן הם. און וועגן דעם, טענה מלך, טעינה מלך וטעינה מגושה. איז אויב איז עס א קרבן, עס איז נישט סתם א נדבה. איז יעצט ווען אויב איינער געבט א עצים, איז דעמאלטס דארף מען לייגן זאלץ אויף דעם, אזוי ווי אלע קרבנות על כל קרבנך תקריב מלח, און ס'דארף האבן הגשה, יא, מען מאכט הגשה פאר דעם, אין די קרן פון די מזבח, אזוי ווי א נארמאלע, אזוי ווי אנדערע קרבנות. אמר רבא, לדברי רבי וואס זאגט אז ס'איז ממש א קרבן כלפי די דינים פון א קרבן, איז עצים טעונין קמיצה, איז נו, איז דארף מען מאכן קמיצה, מען גייט דאך ברענגען עצים, איז דארף מען נעמען אפאר splinters און מאכן קמיצה דערפון. און נישט נאר דעם אמר רב פפא, לדברי רבי, עצים טעונין עצים צריכים עצים. יעדע קרבן פארברענט מען, מען נוצט נישט די עצם קרבן פאר fuel, right? דו ברענגסט, ס'איז דא עצים, און די עצים פארברענען די קרבן. איז אויב עצים איז נישט סתם א נדבה פאר די בית המקדש, אויך איז א קרבן עצים, to the point אז עס דארף מלח, עס דארף הגשה, עס קען זיין עס דארף קמיצה, איז אויב אזוי דארף עס אנדערע עצים אויך. אינטערעסאנטע זאך. תנו רבנן הרי עלי למזבח. איינער וואס זאגט איך גיי ברענגען עפעס פאר די מזבח, און נישט געזאגט וואס. יביא לבונה. פארוואס? שאין לך דבר שקרב כולו לגבי המזבח אלא לבונה. נישט דא קיין זאך וואס איז כולו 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 למזבח אזוי ווי לבונה. באלד וועט די גמרא זעהן אנדערע options. פירשתי, כאילו פארוואס נאר לבונה? ווען איינער זאגט הרי עלי למזבח האט ער געמיינט לבונה, ווייל לבונה איז כולו למזבח, און אלע אנדערע זאכן האבן חלקים וואס גייען אויך נישט אויף די מזבח. לבונה איז אין די קטורת אויך. ניין. די קטורת קען א יחיד נישט מנדב זיין. קטורת איז א קרבן ציבור. פירשתי ואני יודע מה פירשתי, יביא מכל דבר שקרב לגבי המזבח. או, דער מענטש, ער האט געזאגט, איך האב געמאכט א נדר אז איך גיי ברענגען עפעס איז קרב לגבי המזבח, איך האב מפרש געווען וואס און איך געדענק נישט וואס. איז דארף ער ברענגען פון יעדע זאך וואס איז קרב לגבי המזבח, so ער דארף ברענגען מסתם יעדע מין קרבן וואס איז שייך, okay. זאגט די גמרא, ותו ליכא, זאכן וואס זענען כולו לגבי המזבח והאיכא עולה. א עולה איז כולו למזבח, זאגט די גמרא ניין, איכא עורה לכהנים, די עור פון א עולה גייט לכהנים, ממילא איז נישט כולו לגבי המזבח. זאגט די גמרא והאיכא עולת העוף, וואס דאס איז נישט דא קיין עור לכהנים, זאגט די גמרא, איכא מוראי נוצה, ס'האט די אינעווענדיג די חלקים און די פעדערן וואס גייען אין די garbage, יא, וואס מ'ווארפט אין די בית הדשן, און ממילא דאס גייט נישט אין די מזבח. והאיכא נסכים, וואס מ'גיסט אויף די מזבח, זאגט די גמרא, די נסכים איז לשיתין אזלא, זיי גייען אין די שיתין, זיי זענען די די drainage וואס איז דא אין די מזבח, דאס גייט נישט אויף די אויף די פייער. והאיכא מנחת נסכים, עס איז א מנחה וואס איז כולו למזבח, לאשם, איז מיר געקומען דיקע מנחה דיקע דאכלי כהנים מינה, היות דא אנדערע מנחות וואס די כהנים עסן יא, אה געמיינט מען גייט ווארטן אויף אים. אה. יא. איז זאגט די גמרא, כיוון דאיכא מנחה דאכלי כהנים מינה, איז לא פסיקא ליה. וועגן דעם וויל ער נישט זאגן any מין מנחה, ער וויל רעדן פון עפעס וואס איז strictly, יעדע מאל ווען מען ברענגט אים גייט ער כולו למזבח און דאס איז לבונה. הרי עלי זהב לא יפחות מדינר זהב, איז מרא ודמא נסכא, אפשר געמיינט א slab פון פון גאלד וואס איז וואס איז ווערט ווייניגער ווי א coin. זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר דאמר מטבע, basically ביסט גערעכט. נאך מיין זקנים האט געזאגט אז ער זאגט מטבע זהב, ברענגט ער א דינר זהב. okay. ודילמא פרוטה, אפשר מיינט ער ממש א value פון א פרוטה פון זהב. אמר רב פפא פרוטה דדהבא לא עבדי אינשי. מענטשן מאכן נישט קיין פרוטות פון גאלד. okay. אוי ס'מיר יא. ניין. היינט איז דא א special עבודה. די גמרא כסף. א פרוטה רעדט מען? ניין. standard פרוטה איז פון קופער, technically קענסט מאכן א פרוטה פון anything. יא. meaning, יא. גאלד, פשט איז אזוי, פשט איז אזוי. גאלד, גאלד איז שכוח יואלי. איז גאלד, מען מאכט נישט קיין pennies פון גאלד, right? אפילו היינט יא, נישט היינט, היינט איז שוין נישטא קיין pennies בכלל, אבער בעצם אין אמעריקע ווען ס'איז געווען עכטע pennies, יא, און די לעצטיגע pennies זענען נישט קיין pennies, אבער די עכט פון דא איז יא געווען עכטע pennies וואס מ'מאכט פון קופער, איז פארוואס האט מען נישט געמאכט פון גאלד אדער זילבער? פארשטייסט אליין ווייל מען נוצט א ביליגע metal צו מאכן ביליגע מטבעות, so פון גאלד מאכט מען נישט קיין פרוטות. גמרא, כסף לא יפחות מדינר ודילמא נסכא, ווער זאגט ער האט געמיינט א coin, אפשר האט ער געמיינט א slab פון זילבער. וואס איז ווייניגער ווי א coin, אמר רבי אלעזר דמי מטבע ודילמא פרוטה, און פון זילבער מאכט מען יא פרוטות, אמר רב ששת בתריה לא סגי פרוטה דכספא, מען רעדט אין א פלאץ וואס דארט נוצט מען נישט נארמאל זילבער פאר pennies, און אזוי ווי למשל אין די וועלט היינט וואס אויב ס'איז דא די קלענסטע denomination פון א coin איז נישט די זילבער און ממילא ס'איז נישט מסתבר ווען ער זאגט מטבע כסף האט ער געמיינט א פרוטה און וועגן דעם האט ער געמיינט א דינר. נחושת לא יפחות ממעה כסף. תניא רבי אליעזר בר עקיבא אומר לא יפחות. סאו לכאורה רבי אליעזר בר עקיבא דינגט זיך מיט אונזער משנה. די משנה זאגט א מעה כסף און רבי אליעזר בר עקיבא זאגט לא יפחות מצנורא קטנה של נחושת. א קליינע גאפעלע פון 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 קופער, ווען איינער זאגט קופער האט ער געמיינט א קליינע גאפל פון קופער, וואס דאס איז ווערט אויך זייער ווייניג געלט, אבער למעשה דאס איז זיכער ווערט מער פון א פרוטה. איז זאגט די גמרא למאי חזיא, וואס טוט, פארוואס ווען איינער זאגט נחושת האט ער געמיינט, אמת איז לכאורה דינגט ער זיך נישט, אין הכי נמי, אונזער משנה העט רעדן, ניין, so נחושת זעסטו אז ער האט נישט געזאגט, ער האט נישט געזאגט מטבע נחושת, ווייל ווען ער וואלט ווען געזאגט מטבע נחושת וואלט ער געברענגט א פרוטה, און ס'וואלט נישט געווען מעה כסף, איז על כרחך האט ער געזאגט נחושת, נחושת זאגט אונזער משנה אז ער געבט די value פון א מעה כסף, זאגט רבי אליעזר ניין, ער האט געזאגט נחושת, האט ער געמיינט א כלי פון נחושת, וועלכע כלי? דאס איז א קליינע גאפעלע, וואס נוצט מען עס פרעגט די גמרא, שמחטאין פתילות ומקנחין בהן נרות, מען clean ט אויס די נרות, און תוס' זאגט שוין נישט די נרות פון די מנורה ווייל דאס איז געווען special מלכי חיים, אבער ס'איז דאך געווען כל מיני, יא, די גאנצע בית המקדש איז געווען פול מיט lamps, איז די lamps האט געהאט קליינע instruments וואס מען האט גענוצט פאר דעם. ברזל, וואס האט מען געזאגט iron, איז א תניא, אחרים אומרים, לא יפחות מקליה עורב, פון די קליה עורב, יעצט לאמיר ענדיגן, וכמה, ווי גרויס איז די קליה עורב, אמר רב יוסף אמה על אמה, איכא דאמרי לא יפחות מאמה לקליה עורב. וואס איז די קליה עורב? so קליה עורב איז זאכן וואס איז געווען אין די top פון די מזבח, עס קוקן די pictures פון די מזבח פון די פון די בית המקדש, אלע pictures פון בית המקדש זענען געמאדעלט אויף בית שני measurements און whatever, בכלל די picture וואס דו האסט אין קאפ פון די בית המקדש, א גרויסע marble structure מיט גרויסע גאלדענע pillars, יא דאס איז דאס איז הורדוס'ס בנין based אויף איך מיין די קהתי משניות, איך מיין די picture קומט ערשט פון דארט, כ'ווייס נישט ווער געמאכט יענע picture, anyway איז. יעצט אן די top איז דא שפיצן אזעלכע, וואס איז די שפיצן? די שפיצן זענען פאר די פייגלעך, אז זאל נישט זיצן פייגלעך דארט נישט שמוציג מאכן, ס'איז נישט קיין כבוד פאר די בית המקדש, האט מען געמאכט spikes, אזעלכע spikes, די גאנצע זאך איז געווען פול מיט spikes, דאס איז א קליה עורב. ס'איז דאס אין די בית המקדש, דאס איז אן top. יא. כ'האב נאך יעצט געזען אין תוס' סתם אז ס'קען זיין אז ס'איז געווען א scarecrow. תוס' זאגט אז לאו דווקא ס'איז געווען spikes, ס'קען זיין א scarecrow. יעצט איך וויל נישט זאגן ס'איז געווען א scarecrow ווייל ס'איז מיך זייער נישט געשמאק צו זאגן אז אויף די מזבח איז געווען א דמות פון א מענטש כאילו אויף די בית המקדש. I don't know. אפילו מענטשן probably האבן עס נישט געזען, ס'איז הויעך אין די טעם אז קיינער האט עס מסתם נישט געזען אבער I don't know. Anyway, סתם געוואלט זאגן אז ס'דא אזא דעה. הרי עלי יין! מיר טרינקן די קאווע וואס יואלי האט דא געמאכט. Sponsored by? יואלי האט נישט גע sponsored די קאווע. ער האט געמאכט די קאווע. First of all, דיך רעכנט מען נישט ווייל דו ביסט אנגעקומען זייער שפעט דאן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היינטיגע שיעור איז נישט גע sponsored ביי איזי און דיזי און ביי בענצי. אויב ער וועט קומען באצייטנס וועט מען אים געבן א sponsor. זאגט די הייליגע משנה. הרי עלי יין. איינער וואס איז מנדב וויין, ער זאגט איך גיי ברענגען וויין, ער איז נישט מנדב, ער זאגט איך מאך א נדר איך גיי ברענגען וויין, לא יפחות משלושה לוגין, ווייל שלושה לוגין איז די amount וואס קומט מיט א קרבן פון נסכים. שמן, לא יפחות מלוג, רבי אומר שלושה לוגין, ווייל דאס קומט מיט די, ווייל דאס איז די, okay די גמרא וועט זאגן. פיין. איז לא יפחות משלושה לוגין, so שמן איז א מחלוקת, יין איז דריי ווייל דאס איז די נסכים, און שמן איז אדער א לוג אדער דריי לוג, פירשת ורנדא מה פירשת יביא כיום מרובה, דארף ער ברענגען ווי די טאג וואס מען ברענגט די מערסטע יין אדער די מערסטע שמן, תנו רבנן אזרח, מלמד שמתנדבין ביין, פון דא שטייט אז מען קען ברענגען יין, ווייל בעצם דארט רעדט מען פון די נסכים מיט די קרבנות. קען זיין דאס איז נאר אויב מען ברענגט צוזאמען מיט א קרבן, איז יין קען מען ברענגען פאר זיך. נו, וכמה שלושה לוגין, ומנין שאם רוצה להוסיף יוסיף, קענסט ברענגען פון מער ווי דריי לוג, תלמוד לומר יהיה, זאל שוין זיין, יכול יפחות, תלמוד לומר ככה, אז ככה מיינט at least וויפיל ס'קומט מיט א קרבן, וואס וואס איך האב דיר געזאגט אז די שיעור איז דריי לוג. שם מינים וואס האבן א לוג רבי משלוש לוגין במאי קמיפלגי, אמרי רמור כמאי דרב פפא. וואס איז די מחלוקת פון רבי און די חכמים צו ווען איינער מנדב שמן צו ער ברענגט איין לוג אדער דריי לוג, בדן מינה ומינה בדן מינה ואוקי ואתרא קמיפלגי. so דאס איז בכלל דאס איז א methodology. דאס איז ווען איך לערן ארויס B פון A, שלעפט מיט B אלע A's הלכות, אדער זאג איך ניין, איך נעם די קאנצעפט און איך שטעל צו, ער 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 calibrate זיך אין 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 די אין based אויף די structures פון די פון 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 די פון די recipient, יא, נישט פון די point of נישט פון יא, דא ווי ער קומט אן. דאס איז א גרויסע כלליות'דיגע מחלוקת. יא, איז וועגן דעם ווען איך לערן ארויס, אה, איז ווי לערן איך ארויס אז מ'קען מנדב זיין שמן? איז אזוי, מ'לערנט ארויס פון א מנחה. איז כולי עלמא מודים מ'לערנט ארויס פון א מנחה. יעצט איז אזוי. רבנן סברי דן מינה ומינה, דן מינה מיינט מ'לערנט ארויס פון דארט, און מינה און פון דארט נעמען אויך אלע rules. מה מנחה מתנדב שמן, אף שמן אף מה מנחה מתנדבים, אף שמן נמי מתנדבים. אזוי ווי מ'ברענגט א מנחה און א מנחה און איז איז קען מען אויך מנדב זיין שמן. אבער ומינה, און מ'לערנט ארויס א מנחה מה מנחה בלוג, אזוי ווי ביי מנחה די שיעור איז א לוג, אף שמן בלוג. רבי סברי ניין, דן מינה ואוקי ואתרא, מה מנחה מתנדבין אף שמן מתנדבין, ואוקי ואתרא כנסכים, אזוי ווי די יין האט מען געזען אז מ'נוצט צוריק מה נסכים שלושה לוגין אף שמן נמי שלושה לוגין, און ממילא ווען מ'ברענגט באזונדער יין איז ברענגט מען דריי לוג. עס איז נישט נישט נאר דאס די ווארט. ווען נאך גיסט מען עפעס plain אויף די מזבח אן דעם מ'זאל עס מישן? יין. יין גיסט מען אויף די מזבח אן עס מישן. איז אזוי, ביי מנחה ברענגט מען א לוג אבער די לוג מישט מען אויס מיט די מעהל. אבער ווען ברענגט מען liquid נסכים וואס מען גיסט אן אריינמישן? נו, יין. איז דן מינה ואוקי ואתרא. אויך, איז ווייטער די שיעור פון מים. איז איז אזוי, דן מינה, דן מינה ומינה מיינט אזוי, ווי לערן איך ארויס אז מען קען ברענגען שמן? איז אויף ווייל איך לערן עס ארויס אן א מנחה. פיין, דו לערנסט ארויס אן א מנחה, איז א מנחה ברענגט מען א לוג שמן, זאגן די רבנן דן מינה ומינה, איז וועגן דעם ווען איינער מנדב שמן ברענגט ער א לוג. זאגט זאגט דער רבי ניין, דן מינה, איך לערן טאקע ארויס מ'קען מנדב זיין שמן אזוי ווי מ'קען מנדב זיין א מנחה קען מען מנדב זיין שמן, אבער ואוקי ואתרין, אזוי ווי דא אין די relevant to דאס איז דאס נסכים, און נסכים אזוי ווי יין גיסט מען דריי לוג, איז אזוי דא אויך דריי לוג. אמר ליה רב פפא, אי ממנחה גמר לה רבי, אויב רבי וואלט ווען ארויסגעלערנט פון א מנחה, כולי עלמא לא פליגי בדן מינה ומינה, וואלט רבי מודה געווען אז עס איז נאר געווען א לוג, אלא רבי מאזרח גמר לה, רבי לערנט עס פון אזרח, און ממילא רבי לערנט עס בכלל נישט פון מנחה, רבי לערנט עס לכתחילה פון נסך פון יין וואס דאס איז שלושה לוג. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, מי מצית אמרת הכי? והתניא קרבן מלמד שמתנדבין. שמן. וכמה? שלושה לוגין, ער לערנט ארויס א קרבן, ער לערנט נישט ארויס אן אזרח, ער לערנט ארויס אן א מנחה. וכמה, איז די גמרא מה שמעת דאמר שלושה לוגין, רבי, וקא מייתי לה מקרבן. אמר ליה אי תניא אי תניא, okay, איך האב געמיינט. איך האב נישט געוואוסט אז דו האסט א ברייתא וואס דארט שטייט קלאר אז מ'לערנט ארויס אז מ'קען מנדב זיין שמן פון מנחה. און אויב אזוי מוז טאקע זיין אז מ'לערנט עס אז די מחלוקת איז דן מינה ומינה און דן מינה ואוקי ואתרין. יאך האב געמיינט אז ס'קען בכלל זיין אז רבי לערנט נישט ארויס פון מנחה, ער לערנט עס ארויס פון נסכים. און אויב אזוי לערנט זיך ארויס פון נסכים איז פשוט אז ס'גייט זיין שלשה לוג. פרשת ואני נאמר פרשת די יום ריבי תניא, וואס איז די יום ריבי? כי יום טוב ראשון של חג שחל להיות בשבת. די ערשטע טאג סוכות איז געפאלט שבת, דאס איז די מערסטע קרבנות פון any טאג פון די גאנצע יאר, ווייל דאס האט דרייצן אקסן, זיבן שעפסעלעך, איך געדענק נישט וויפיל אילים, און חוץ פון די תמידין, און און פון שבת און יא חוץ פון די תמידין און עס אויפמישן פון שבת. so דאס האט א געוואלד מיט קרבנות און יא. הרי עלי עולה. די הייליגע משנה. יביא כבש. so, א עולה, אונז האבן שוין געלערנט נעכטן האט די גמרא געברענגט די משנה. הרי עלי עולה. אויב איינער זאגט איך ברענג א עולה, זאגט אבער נישט וועלכע קרבן. א עולה קען זיין א אקס. עס קען זיין אסאך. עס קען זיין א אקס. קען זיין א קעלבעלע. עס קען זיין א ווידער. עס קען זיין א שעפסעלע. כ'ווייס נישט צו עס קען זיין א ווידער. ניין, כ'ווייס נישט צו עס קען זיין א איל. קען ברענגען א איל? כ'בין נישט זיכער. קען זיין נאר א בן שנתו. so א שעפסעלע, א ציגעלע, א פייגעלע. יא, עס קען זיין אסאך options. סתם איז א עולה איז א כבש. רבי אלעזר בן עזריה אומר ניין. או תור בן יונה, ער ברענגט די מינימום. א עולה איז נישט קיין מנחה, ס'איז צוויי זאכן. פירשתי מן הבקר, okay, ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ועגל. דארף ער ברענגען דעמאלטס א טאטי מיט א baby. מן הבהמה, ואיני יודע מה פירשתי, חשוב וועלכע בהמה, יביא פר ואיל. אה, זעסט, עס איז יא דא א איל. זעסט, מיין עם הארצות plain, מ'קען נישט חומש, א פסוק אין חומש. Okay. So ברענגט מען אלע options. יא? פר, עגל, איל, שעיר, גדי, וטלה. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי? מוסיף עליהן תור ובן יונה. אה, ס'איז דאך דא נאך צוויי options, סתם אזוי האט יא, וואס איז אויב דאס איז אויב ער האט געזאגט מן הבהמה. אבער אויב זאגט ער נישט כ'האב געברענגט מן הבהמה, ער האט געזאגט פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, okay, דאמאלס דארפסטו ברענגען אלע options. הרי עלי תודה, ושלמים, יביא כבש. סתם איז א כבש. פירשתי מן הבקר ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ופרה, ווייל א תודה קען דאך זיין א female אויכעט. איז דאמאלס דארף מען ברענגען א פר, פרה, עגל, עגלה, און דאס איז, דאס איז מן הבקר, right? מן הבהמה ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר, פרה, עגל, עגלה, איל, רחלע, שעיר, שעירה, גדי, גדייה, טלי, טליא, וואס דאס זענען אלע male און female שעפסעלעך און אקסן פון אלע ages, וואס מען קען ברענגען. הרי, יא, by the way, מיט יעדע איינס גייט ער דארפן ברענגען ברויט מסתם. וואו, ס'גייט זיין דארט רבי שייע בר' משה, okay. איז הרי עלי שור, איינער זאגט איך גיי ברענגען א אקס, יביא הוא, ונסכיו במנה. איז אונז נעמען אן אז ער האט געמיינט צו ברענגן אין די value אז די אקס צוזאמען מיט די מיט די נסכים זאלן קאסטן א מנה. און אזויפיל דארף ער ברענגען, אזויפיל דארף ער spend ן. so ער דארף spend ן א מנה between די אקס און די נסכים. עגל יביא ונסכיו בחמש. okay, חמש סלעים. ס'איז ווייניגער ווי א מנה. איל יביא ונסכיו בשתיים, כבש יביא ונסכיו בסלע, שור, אה, אויב זאגט ער שור במנה, איז דעמאלטס איז דארף ער ברענגן יביא במנה חוץ מנסכיו. איז זיין נדר איז צו ברענגען א שור וואס די שור אליין קאסט א מנה אן די נסכים. ווי בין איך? עגל בחמש יביא בחמש חוץ מנסכיו, איל בשתיים יביא בשתיים חוץ מנסכיו, כבש בסלע יביא בסלע חוץ מנסכיו. Okay, וואס איז אויב ער געזאגט שור במנה, והביא שניים במנה? so ער האט געזאגט שור במנה, און ער האט געברענגט צוויי שוורים, און ביידע צוזאמען קאסטן א מנה. so technically קענסטו זאגן אז למעשה ער האט ער האט געברענגט, ער האט געמאכט א נדר אז ער גייט spend ן אקס וואס איז ווערט א מנה, און ער האט געברענגט אקס וואס איז ווערט א מנה. יעצט ער צוטיילט אין צוויי למאי נפקא מינה. סוף כל סוף איז געווען א שור במנה. לא יצא. און נישט נאר דעם, אפילו זה במנה חסר דינר, וזה במנה חסר דינר, איז אויך נישט יצא. אפילו ninety nine און ninety nine, א מנה איז 100, ninety nine און ninety nine, ארבעט נישט. דארף זיין דו האסט געזאגט שור במנה, דארפסטו ברענגען איין שור וואס איז ווערט א מנה. נישט קיין פעני ווייניגער. שחור והביא לבן, לבן והביא שחור, גדול והביא קטן, לא יצא. so, ווייל דו האסט געמאכט א נדר, עס דארף מקיים זיין די נדר, מוצאי תשמור, איך מיין איך קען דיך נישט אויף כאשר נדרת. יא, דו דארפסט טון דאס וואס דו האסט געזאגט. אבער קטן והביא גדול יצא, רבי אומר לא יצא. so וואס מיט, so אזוי, שווארץ און ווייס זענען צוויי אנדערע זאכן. גדול און קטן זענען צוויי אנדערע זאכן. וועגן דעם אויב דו זאגסט גדול, יעצט וואס אויב דו זאגסט קטן, האסט געזאגט דו גייסט ברענגען א קליינע שור, און דו האסט געברענגט א גרויסע שור, איז בכלל מאתים מנה, און פיין, איז האסטו יוצא געווען דאס האסטו דאס דו האסט געזאגט. ס'איז א שור, ס'איז נישט קלענער, אבער איז רבי זאגט למעשה נישט דאס האסטו געזאגט, דו האסט געזאגט א קליינע קענסט ברענגען א גרויסע. חכמים זאגן, די גמרא האט דאס גע quote ט נעכטן. גמרא ולא פליגי, ולא פליגי גייט ארויף אויף וואס? אויב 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 א עולה, סתם עולה איז א כבש אדער איז א תור בן יונה, איז דעמאלטס איז די גמרא לא פליגי, מר כעס רב מר כעס ריי, און כנראה וואס איז חשוב'ער? וויפיל ס'קאסט, וואס קאסט, איך קען נישט טראכטן פון א פון א situation ווי א פייגל קאסט מער פון א שעפסעלע אבער I don't know, אזוי זאגט רש"י. רש"י זאגט באתריה דתנא קמא גרוע כבש מעוף, meaning I guess ס'איז די base. אינטערסאנט. איך וואלט געטראכט אז ס'האט צו טון מיט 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 standard, I don't know. תנו רבנן, הרי עלי עולה בסלע למזבח. ער זאגט איך גיי ברענגען א עולה בסלע, יביא כבש. פארוואס? שאין לך דבר שקרוב בסלע לגבי מזבח אלא כבש. יא? so. די standard כבש האבן געשטאנען אין די משנה אז ווען איינער עס דארף קאסטן א סלע, און ממילא איז איינער געזאגט איך גיי ברענגען עפעס א עולה בסלע איז עס א כבש, okay. שקרב בסלע. פירשת ואני יודע מה פירשת, יביא מכל דבר שקרב בסלע לגבי מזבח. איז דעמאלטס דארף ער I guess נעמען any זאך וואס קען קאסטן א סלע. און ברענגען לגבי מזבח. וואס מיינט דאס? כאילו לבונה אויכעט? כאילו anything וואס וואס מען קען קויפן מיט א סלע. יא. יא. יא, ס'דארף קויפן א מנחה אפשר אויב ער קען שאפן א מנחה פאר א סלע. א פייגל. יא, anything וואס ער קען זיך איינקויפן פאר א סלע. פירשתי מן הבקר ואני יודע מה פירשתי יביא פר ועגל. אמאי? לייסע פר ממה נפשך. צו ברענגען א פר, און א פר איז בכלל מסייע מנה, יא meaning אפילו אויב דו האסט געזאגט א עגל, ווען דו ברענגסט א פר ביסטו יוצא. די גמרא ומני רבי דאמר קטן והביא גדול לא יצא. גמרא אי רבי אימא סיפא שור במנה, והביא שניים במנה לא יצא. ואפילו זה במנה חסר דינר וזה במנה חסר דינר. שחור והביא לבן והביא שחור, גדול והביא קטן לא יצא, קטן והביא גדול יצא, רבי אומר לא יצא. גמרא רישא וסיפא רבי, ומציעתא רבנן. איין מינוט, גיב מיך א sec. איך פרוביר צו. רישא וסיפא רבי, ומציעתא רבנן. ווי, א רגע. איין מינוט, לאמיר טראכטן slowly. יא, יא, דו האסט א רב, האסט א רבי אין די beginning, וואס ער זאגט אז דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען מן הבקר, קענסט דאך נישט ברענגען א פר, איי אפילו דו האסט געזאגט עגל, לכאורה בכלל מסייע מנה אויב דו ברענגסט א פר, איז אין הכי נמי די רבנן וועלן אזוי האלטן, אבער רבי זאגט נישט אזוי, און ממילא די רישא איז רבי, די סיפא איז ר האט מען רבי ביים נאמען, אינדערמיטן האסטו די הלכה די סתם משנה אינדערמיטן איז נישט איז נישט רבי, ווייל ער זאגט גדול והביא קטן, I'm sorry קטן והביא גדול איז יצא. רעד, ר' אבי רבי מוציא רבנן. וואך קומען דא וזה, דאס איך האב דיך יעצט געזאגט אז מ'נוצט רגע זיין זאגט מען א בקר, קען נישט ברענגען א פר ווייל איך זאג נישט בכלל מיט זיין אמונה, און איך זאג דיר דארפסט דווקא ברענגען סיי א פר סיי א עגל, דאס איז נישט אזוי פשוט, דאס איז מחלוקת רבי ורבנן, דאס וואס איך האב דיך געזאגט איז שיטת רבי, אבער ס'איז דא רבנן, זאלסט וויסן ס'איז דא רבנן וואס זאגן אז דו קענסט יא ברענגען א פר און דאס יוצא זיין ביידע. תנן התם. שישה לנדבה. כנגד מי? הא? ניין, מסתמא רעדט מען פון די פושקעס. רעדט מען פון די שופרות אין די בית המקדש. ס'איז די בית המקדש איז געווען שופרות. יא, מ'רעדט דא פון די שופרות. ס'איז א משנה שקלים, ניין? יא. יא, יא. okay. So, איז געווען דארט, אין די בית המקדש איז געווען 13 פושקעס. און דו ביסט אריינגעקומען אין בית המקדש איז געווען 13 פושקעס. וואס יעדער איינער וואס האט געהאט געלט אין יענע צייטן, פארשידענע געלט, צו איז די מחצית השקל'ס פון די יאר, לעצטע יאר, צו געלט וואס איז אים איבערגעבליבן פון קרבנות וואס ער האט גע spend ט, און ער, לאמיר זאגן ער האט געזאגט ער גייט, ער האט אוועקגעלייגט 100 דאלער פאר א קרבן, עס האט אים געקאסט נאר 75, וואס טוט מען מיט די איבעריגע 25? איז דאס לייגט מען אין א פושקע אין די בית המקדש, קומסט בית המקדש, איז געווען דארט א פושקע, דארט האסטו עס געלייגט, איז געווען זעקס נדבה פושקעס. פון אלע 13, די אנדערע זיבן האבן געהאט אנדערע functions. זעקס לנדבה, וואס איז דאס געווען פאר? מחזקי כנגד, ששה בתי אבות הכהנים שתיקנו דעם חכם שש שלום זה עם זה. אז יעדער איינער I guess האט געהאט איין פושקע, וואס דאס איז געווען dedicated פאר זיי, ווען עס איז געווען זייער משמר האט מען געקויפט פון דארט די קרבנות. אזוי זאל זיין שלום זה עם זה, מען האט געברענגט פון מיך ערשט, מען האט געברענגט פון יענעם, יעדער האט זיך זיין פושקע. רבי יוחנן אמר מתוך שנדבה מרובה, וועגן ס'איז געווען אסאך געלט וואס איז אריינגעקומען, תיקנו להם שופרות מרובים כדי שלא יתייבשו המעות. פארקערט, נישט געוואלט אלעס זאל זיצן אין איין גרויסע פושקע, מען האט געוואלט זעקס, אזוי די געלט זאל נישט ווערן again, די געלט דעמאלטס איז געווען געמאכט פון, די metal איז נישט געווען אזוי ווי היינט, so די געלט האט געקענט ווערן moldy, עס קען ווערן פיין, און ממילא שלא יתייבשו המעות. רבי יוחנן אמר מתוך שהנדבה מרובה, יא דאס האבן מיר געזען, זעירי אמר, כנגד פר, עגל, איל, כבש, גדי, ושעיר. אה, ורבי יהודה אמר הקטן והביא גדול לא יצא. so א מענטש האט געמאכט א נדר. so, א קרבן עולה קען מען ברענגן פון די זעקס מינים. So, וואס איז אויב איינער האט געזאגט ער גייט ברענגען א קרבן? אה, יא, meaning אזוי. לויט רבי, לויט די חכמים, לאמיר רעדן א מינוט. דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען א קרבן. דו גייסט ברענגן מן הבקר. איז דעמאלטס technically דארפסטו ברענגן פון די, איז ביסטו יוצא אויב דו ברענגסט פון די גרעסטע בקר, ברענגסט א פר, איז האסטו גע cover ט אלע bases. אבער לויט רבי, איז לאמיר זאגן דו האסט געמאכט א נדר, דו גייסט ברענגן א עולה מן ה מן ה מן ה מן ה מן הבקר. איז דארפסטו דעמאלטס לייגן סיי מן הפרים סיי מן העגלים, יא דארפסט ברענגען א פר מיט א איל. יעדע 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 קרבן קען נישט ברענגען די גרעסטע קרבן יוצא זיין די דאס. So האט מען געמאכט זעקס זעקס שופרות און דארט איינס איז געווען פאר פרים, אילים, כבשים, און אזוי יעדער איינער גדי, whatever, איז יעדער איינער, דו האסט געזאגט א פר, איז דו האסט נישט געדארפט ברענגען די קרבן אליין, דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען א פר. וואס האסטו געטון? ביסט געקומען בית המקדש, האסט אריינגעלייגט די געלט וואס קאסט א פר, האסט אריינגעלייגט אין די פושקע פון די פר, האסטו יוצא געווען דיין נדר, דו ווייסט אז מען גייט עס ברענגען, דו ביסט safe, דו ביסט גוט, האסט יוצא געווען דיין נדר, finish קענסט צוריק אהיים גיין. דאס קענסטו אליין ברענגען די פר, אבער דו דארפסט נישט. יא, so וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן אויסגעליידיגט די פושקע, און דארט איז געווען, און זיי האבן געברענגט פרים, פון, איז אזוי האבן זיי געוואוסט, פון די פושקע ברענגט מען פרים, און אזוי האט מען יוצא געווען אלע אידן וואס האבן געזאגט די פרים, און אזוי ווייטער. Anyway, אונז גיימיר דא stop ן. בעצם האלט מען מיטן א זאך, בפד אומר כנגד הפרים והאילים והכבשים והשעירים והמוסרות והמו. Okay, איך גיי דארפן קוקן צופיל אין רשי דא, און בענצי גייט ווערן נערוועז, און דאס, מ'גייט מארגן אנהייבן מיטן א זאך.